Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы байгом ноджыдӕр иу колл-центр. Кусдзӕн Уӕрӕсе скъоладзауты змӕлды бындурыл. Бархионтӕ телефонӕй дзурынц коронавирусӕй рынчынтӕн, фӕрсынц сӕ се нӕниздзинады тыххӕй. Сывӕллӕттӕн паддзахады хуызы, хуызы цы фӕрӕзтӕ дӕтты, уыдонмӕ Мӕздӕджы цӕрджыты бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Афойнадыл сӕ цӕуылнӕ фидынц, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ресурсон центрмӕ ӕрбацӕугӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн райсӕн уыдзӕн ӕххуыс. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта кусын ӕххуысцух бинонтӕн хӕрзаудӕн проект. Базарадон центртӕм, ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм Цӕгат Ирыстоны ныр ӕнӕ QR-кодтӕй бацӕуӕн нӕй. Куыд кусы ног системӕ Дзӕуджыхъӕуы, уый сбӕлвырд кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Семӕ балц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Вот, пожалуйста, девушка, показывайте. Рейд Дзӕуджыхъӕуы егъау базарадон центртӕй иуы хъахъхъӕнӕн системӕйы куыстмӕ фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Уӕдӕ дуканимӕ цӕуджытӕ дӕр афтӕ. Ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд QR-код равдисгӕ ис бацӕуӕн ӕмӕ хъӕугӕ товартӕ балхӕнӕн. Уӕйгӕнджытӕм дӕр ис домӕнтӕ, ӕнӕхи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй сын кусӕн нӕй. Фӕлӕ уый бирӕ уӕйгӕнджытӕ, хъыгагӕн, нӕ зонынц кӕнӕ та сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Маскӕтӕ скодтой ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕртты куы ауыдтой, уӕд. Фӕстиуджытӕ бӕлвырд сты, ӕппынкъаддӕр бон ӕрцӕудзӕн сӕфт, гӕнӕн ис ӕмӕ ма административон ӕгъдауӕй иваримӕ. Иннӕ базарадон бынаты фондз хъахъхъӕнӕгӕй ӕрмӕст иу бацагур QR-кодтӕ ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй мидӕмӕ нӕ уадзы. Ӕрмӕстдӕр дзы иумӕ разынд ӕмбӕлгӕ код, иннӕтӕ та фӕстӕмӕ здӕхтысты. Добрый день. Как вот у вас девушка маска? Она сколько лет? Фылдӕр хатт уайдзӕф ӕрхауы афтӕ чи фӕхъуыды кӕны ӕмӕ зӕрдӕ чи фӕдары йӕ QR-код ын кӕй нӕ сбӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ дзы паспорт кӕй нӕ бацагурдзысты, уыдонмӕ. Баркод есть у вас? Что есть? Баркод. Баркод, да. Да. А ну, у меня, у меня здесь нет. Ну, если в больнице работаю, можете позвонить. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕ QR-кодӕй нӕй бацӕуӕн ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕм дӕр. Кӕд ӕвдисӕндармӕ фау ӕрхӕссӕн нӕй, уӕд дӕ бон у бацӕуын. Ам ацы хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, ардӕм фыццӕгты бӕрӕггӕнджыты сӕхи дӕр нӕ уагътой. Нас проверяют, мы вас проверяем. По указу посещения гражданами А кафе вы? мы не посещаем. Мы у вас находимся с проверкой. QR-коды у нас есть, мы вам их сказать не будем. Мы сейчас проверим, как вы проверяете. Дарддӕр бацыдыстӕм иннӕ уагдонмӕ. Алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Полицӕйаджы бон у ӕвдисӕндармӕ ногӕй ӕркӕсынмӕ бацӕуын хӕрӕндоны уазджытӕй кӕмӕфӕнды дӕр. Уый уагхӕлд нӕу, ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы, нӕ республикӕйы уавӕр нырма сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕу, уый тыххӕй ӕххӕстгонд цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕ, иумӕйаг иммунитет нырма не сфидар. Ну, есть и э, группа граждан, которые, конечно... Ис ахӕм адӕм ӕмӕ ӕмбаргӕ цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ, сахуыр сты ӕмӕ сӕм разыны QR-код дӕр, паспорт дӕр. Уӕрӕсейы регионтӕн сӕ фылдӕр сты цъӕх паспорттӕ кӕй хонынц, уыдонимӕ. Уым уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ цӕстдард фӕкарздӕр кодтой. Цӕгат Ирыстоны Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ QR-код хъӕуы адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым. Ома ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты, бассейнты, фитнес-центрты, театрты, кинотеатрты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Время для предупреждения уже вышло. Мы применяем. Фӕдзӕхстыты рӕстӕг фӕци, пайда кӕнӕм административон санкцитӕй, уагӕвӕрд хӕлд куы ӕрцӕуы, уӕд. Фыццаг хатт хъуыддаг аиуварс кӕнӕм фӕдзӕхст ӕмӕ иварӕй 1000-ӕй 15 000 онг, тӕрхондонӕй снысан кӕнӕм. Индивидуалон амалхъомтӕ иваргонд цӕудзысты 500 000 сомы бӕрц, юридиконтӕ та 150 000 сомӕй. QR-код системӕ ног закъоны хуызы Паддзахадон Думӕ ныридӕгӕн арвыста регионтӕм. Рӕстӕг дыууӕ мӕйы, фыццӕгӕм февралӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты цард аивдзӕн, цӕрдзысты ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Абон Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад адӕмы размӕ рахаста ковиды ныхмӕ вакцинацийы сертификатты медицинон документациимӕ куысты ног фӕтк. Ныр прививкӕйы фӕстӕ чи фӕрынчын коронавирусӕй, уыдоны QR-кодтӕ ӕцӕгыл нымад нал цӕудзысты, уый ныхмӕ йын ратдзысты ног, рынчын кӕй уыд, уый нысангонд кӕм ис, ахӕм. Ӕвдисӕндартӕ цы рӕстӕгмӕ лӕвӕрд сты, уый ивд не рцыд. ӕрцыд. Нымӕцон пропусктӕй прививкӕйы фӕстӕ пайда кӕнӕн ис афӕдз дӕргъы, низы фӕстӕ та 6 мӕйы. Вакцинацийы справкӕ райсӕн ис бирӕвӕрсыг центры, кӕнӕ та рынчындоны. Ахӕм фадатӕй спайда кӕнӕн ис низы фӕстӕ дӕр. Документ электрон хуызы ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Ӕнӕцъӕх паспорттӕй бацӕуӕн ис афтектӕм ӕмӕ фӕлхасадон дуканитӕм. Уыдоны хыгъды ма пайда кӕнӕн ис ӕхсӕнадон транспортӕй. Фӕлӕ QR-код равдисын кӕм хъӕуы, уырдӕм бахауыны тыххӕй та бар-ӕнӕбары вакцинаци скӕндзынӕ. Ам ӕххӕстгонд цӕуы хуымӕтӕг фӕтк. Вакцинаци кӕнын дӕ кӕд нӕ фӕнды, уӕд ӕртӕ бонӕй ӕртӕ бонмӕ ис ПЦР-тест. Гӕззаты Зӕринӕ, Цгъойты Алинӕ, Бызыкъаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом ноджыдӕр иу колл-центр. Кусдзӕн Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды бындурыл. Бархионтӕ телефонӕй дзурынц коронавирусӕй рынчынтӕм. Фӕрсынц сӕ се нӕниздзинады тыххӕй, стӕй бӕлвырд кӕнынц хостӕ сӕм фаг ис ӕви нӕ, уый. Ӕппӕт информаци ӕрвитынц дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Колл-центры архайдмӕ йӕ хъус дары Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Ӕдӕппӕтӕй регионы сты цыппар, уыдонӕй ӕртӕ поликлиникӕты, иу та ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бындурыл. Акци «Мы вместе» сӕрмагондӕй арӕзт у, амбулаториты сӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыцы ковид-пациентты тыххӕй. Бацархайыны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы регистраци скӕнын сайт доброштелф.ру-йы. Цель наша обзвонить. Нӕ хӕс у ӕрвылбон коронавирусӕй рынчынтӕм телефонӕй бадзурын, инфекциимӕ баст фӕрстытӕн дзуапп раттын, базонын аккаг медицинон лӕггӕдтӕ исынц ӕви нӕ. Ӕххуыс сӕ куы бахъӕуы, уӕд ӕвӕстиатӕй арвитӕм хъусынгӕнинаг профилон ведомствотӕм кӕнӕ поликлиникӕмӕ. Нӕ куысты хатдзӕгты тыххӕй ӕппӕт информаци ис республикӕйы хицауады дӕр. Колл-центре, который мы сегодня открыли. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды бындурыл цы колл-центр байгом кодтам, уым фӕсивӕд акци «Мы вместе»-йы зӕрдиагӕй архайынц. Абон се хсӕн равзӕрстам бӕрнондӕрты. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ бахастой иумӕйаг хъаст сывӕллӕттӕн фиддонтӕ афойнадыл сӕ бон райсын кӕй нӕу, уый тыххӕй. Адӕм тыхсынц, сӕ курдиӕттӕн сын цалдӕр мӕйы дӕргъы дзуапп кӕй нӕ дӕттынц, уымӕй. Фарстайыл ӕрныхас кодтой аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло фӕллоймӕ социалон рӕзты министрадӕн бахӕс кодта районты социалон управлениты куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрын. Ахӕм уавӕр цӕмӕн сӕвзӕрд ӕмӕ адӕмы бон сӕ фиддонтӕ райсын кӕд суыдзӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын сывӕллӕттӕн фиддонтӕ райсынӕн, стӕй уӕд цалдӕр мӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй сӕм специалист ӕркӕсой. Ахӕм уавӕры бахауд Мария Арабаджи дӕр. Сылгоймагӕн ис дыууӕ сабийы. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта августы, фиддонтӕ та абон дӕр нӕма райста. Я ожидала, что закончатся нерабочие дни, и я Афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ ӕнӕкусгӕ къуыри кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уа, уӕд ногӕй ӕрбацӕудзынӕн, фӕлӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд федтон хъусынгӕнинаг, декабры онг управлени кӕй нӕ кусдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ адӕм фӕтарстысты фиддонтӕ ног азы онг дӕр кӕй нӕ райсдзысты. Сфӕнд кодтам иумӕйаг хъаст бахӕссын, нӕ фиддонтӕ нын афтӕ кӕй фӕстиат кӕнынц, уый тыххӕй. Кӕд фиддонты бӕрц бирӕ нӕу, уӕддӕр ӕнӕ уыдонӕй иннӕ субсидитӕй дӕр фӕиппӕрд уыдзыстӕм. Мӕздӕджы районы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста райхалинаг рагӕй у. Сывӕллӕттӕн фиддонтӕ райсын къухы бафты къуылымпытимӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уавӕр баст у, фаг специалисттӕ кӕй нӕй, уыимӕ. Фиддонтӕ районы исынц 8000 адӕймаджы. Управленийы дыууӕ специалисты уыйбӕрц куыстыл не ххӕссынц. Ситуация сложилась э, Ахӕм уавӕр кӕй сывзӕрд, уымӕн ис цалдӕр аххосаджы. Мӕздӕджы районы управленийы цалдӕр азы дӕргъы ис куысты уӕгъд бынат, стӕй дзы специалисттӕ бирӕ рӕстӕг нӕ акусынц. Мызд дӕр бӕрзонд кӕй нӕу, уый дӕр аххосӕгтӕн сӕ иу у. Архайӕм, фарстайыл кусӕм. Цалдӕр адӕймаджы равзӕрстам, ахуыр сӕ кӕнӕм ныртӕккӕ. Ведомствойы архайынц Мӕздӕджы районы социалон управленийы куыст ӕнӕкъуылымпытӕй куыд уа, ахӕм уагыл сӕвӕрыныл. Ныртӕккӕ дзы кусынц республикӕйы иннӕ районтӕй специалисттӕ. Къуырийы дӕргъы ӕрвылбон кусынц цӕрджыты гӕххӕттытимӕ. В районе очень сложная ситуация, очень многие Районы зын уавӕр сывзӕрд, специалисттӕ нӕ фаг кӕны, уыимӕ ма чи кусы, уыдон дӕр фӕрынчын сты. Загътой нын, хъӕуы баххуыс кӕнын, сразы стӕм. Ныр кусӕм, адӕмы гӕххӕттытӕм кӕсӕм. Сӕ курдиӕттӕ сты алыхуызон фиддонтимӕ баст. Кӕд куыст зынгӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ курдиӕттӕн дзуапп цыбыр рӕстӕгмӕ райсӕн ис ныр, уӕддӕр районы цӕрджытӕ тыхсынц, раздӕры уавӕр ногӕй кӕй сӕвзӕрдзӕн. Заявления начали очень быстро рассматриваться. Нӕ гӕххӕттытӕм нын кӕсын райдыдтой, бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ рацӕуы. Хъуыддаг дарддӕр дӕр афтӕ куы ацӕуа, уӕд разы стӕм. Хъаст дӕр ничиуал кӕндзӕн, фӕлӕ тӕрсӕм, ногӕй та раздӕрау куы фӕкъуылымпы уа куыст, уымӕй. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады фидарӕй загътой, декабры ӕмбисмӕ фарста кӕй аиуварс кӕндзысты. Цы рӕстӕгмӕ фӕфӕстиат сты фиддонтӕ, уыцы мгъуыдмӕ сӕ адӕмӕн ногӕй банымайдзысты. Хуастауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутимӕ. Дзырдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл. Скъоладзауты базонгӕ кодтой, кӕцы бонты ӕмӕ цы фӕткмӕ гӕсгӕ ацӕудзӕн фӕлварӕн, уыимӕ. Фидӕны абитуриенттӕ радзырдтой, цавӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм фӕнд кӕнынц бацӕуын, уый тыххӕй радтой фӕрстытӕ дӕр. Ахӕм хуызы мадзал Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фыццаг хатт. Администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ араздзысты ӕрвылаз. Сдачи единого государственного экзамена. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны фӕткмӕ фӕнд кӕнынц ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Уый тыххӕй скъоладзаутӕн радзырдтам. Ныр сын фадат ис сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕнын. Нӕ фембӕлдӕй разыйӕ баззадыстӕм. Мне очень понравилось сегодняшнее мероприятие. Оно Абоны мадзал мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Фыццаджыдӕр лекцийы хуызы кӕй нӕ ацыд, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ кӕй аныхас кодтам, кӕй нын радзырдтой, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уый тыххӕй. Суанг ма сӕ хъуыдытӕ дӕр загътой, ахуырады къабаз фӕхуыздӕр кӕнынӕн цы ивддзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты куыстӕн аргъ скодтой бузныджы фыстӕджытӕй. Бӕрнон ӕмӕ профессионалон архайды фӕрцы ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕм ӕвзӕрстыты рӕстӕг фау ӕрхӕссӕн нӕ уыд. Уый тыххӕй сын арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы ӕмӕ хицауады разамонӕг Гобеты Ибрагим. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, ӕхсӕнадон цӕстдарджыты руаджы ӕвзарӕн хайӕдты не рцыд закъонхӕлдтытӕ. Ӕвзӕрстытӕ ацыдысты бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Бузныджы фыстӕджытӕ райсдзысты ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ районты дӕр. Огромную роль сыграл Институт общественных наблюдателей в ходе проведения выборов в Государственную Думу и в органы местного самоуправления. Там несколько сот человек участвовали в этом процессе, и результат положительный. Поэтому сегодня по поручению главы республики Сергея Ивановича Меняйло хочу от его имени поздравить и вручить благодарственные письма благодарности. У нас впереди очень важный тоже процесс. Это выборы в парламент республики. Надеемся, что с учетом опыта, который был у нас получен полтора месяца назад, мы также достойно проведем предстоящие выборы. Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзындзӕн нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕсивӕдон центр. Ӕмӕ архайгӕ центры уӕнгты хӕс уыдзӕн сабырдзинад тауын ӕмӕ нациты ӕнгомдзинадыл кусын. Уый тыххӕй дзырдтой адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары. Форумы архайдтой националон ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады минӕвӕрттӕ, фӕсивӕдон парламент, скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Ӕмбырды ма дзырдтой наукон-культурон ӕхсӕнадты архайды тыххӕй фӕсивӕды раст хъомылады. Мах ардӕм ӕрбакодтам нӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ кӕрӕдзи бамбарой, куыд хъӕуы цӕрын, цы фӕндтӕ сӕм и, цы хъуыддӕгтӕ сӕм и, сӕ размӕ цы нысантӕ вӕрынц. Нӕ махмӕ ахӕм фӕнд ӕрцыди, ахӕм хъуыды ӕрцыди, ӕмӕ дзы ссарӕм иумӕйаг фӕндон. Мӕ уыцы иумӕйаг фӕндон та Ирыстоны хӕлардзинады хӕдзары бындурыл хъуамӕ равзара нӕуӕг ӕхсӕнад. Нӕ фӕсивӕдон ӕхсӕнад кӕдон кусдзысты, цӕмӕй алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ ӕнгомӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй цӕрой. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта кусын ӕххуысцух ӕмӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн хӕрзаудӕн проект. Йӕ фӕрцы ӕххуысы къух бадардзысты, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн, ахӕм сывӕллӕтты цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн. Вешалка добра, зӕгъгӕ, мадзалы фӕлгӕты хъӕугӕ дзауматӕ райсӕн уыдзӕн сӕрмагонд центры. Дзауматы хсӕн скъоладзауты зымӕгон уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ ӕмӕ канцелярон базайрӕгтӕ. Фидӕны сӕм бафтаудзысты хойраджы чыргъӕдтӕ дӕр. Ног базайрӕгтӕ ласдзысты республикӕйы дуканитӕй. Ӕххуысы, ӕххуысы кӕцыдӕр хай кӕнынц горӕты цӕрджытӕ. Бацархайыны фадат цы ис алы сабаты дӕр райсомы 10 сахатӕй изӕры 4 сахатмӕ. Центр кусы ӕрвылбон. Сегодня мужу говорю, нам теперь надо обувь покупать, сапоги все маленькие. Мы получили сегодня куртки, ботинки, лосины, игрушки. Социалон проект саразыны хъуыды ӕрцыд хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы директор Хъуысаты Амырханмӕ. Акци сарӕзтой пандемийӕйы рӕстӕг кӕрӕдзийӕн ӕххуысы проект «Мы вместе»-йы фӕлгӕты. Ресурсон центрмӕ ӕрбацӕугӕ фӕкӕсинаг бинонтӕн райсӕн уыдзӕн ӕххуыс. Центры бӕстыхай бӕстыхайы ис суанг дзаумӕттӕ ивӕн уаттӕ дӕр. Цель этого проекта – это помощь многодетным, малоимущим семьям, семьям, где есть дети-инвалиды. К сожалению, сейчас очень непростое время в нашей стране, и есть люди, которым в связи с пандемией стало еще сложнее, начиная от одежды, обувь, там, я не знаю, зимняя одежда, куртки, потом предметы первой необходимости. Надеемся, что также сможем оказывать помощь в виде продуктов. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.